beritahuin habis ini ada video. Jadi maaf banget sih nanti ada kayak suara aneh-aneh gitu. Itu suara karena kameranya itu kayak agak gimana ya, aneh gitu dah. Jadi jangan dikira ini tuh suara asli atau maksudnya suara yang gitu. Jadi ya pokoknya diabaikan aja karena itu kameranya agak rusak-rusak gitu. Dan maaf kalau kameranya juga jelek ya. Hey guys, welcome back again to my channel. So di video kali ini aku mau ngebahas ya 3 slime sama 2 squishy yang bagus banget. Kita mulai dari slime dulu. Aku mulai dari yang paling keras dulu. Oh ya, sebelumnya kalian harus subscribe dan like dulu dan support channel aku supaya lebih mantap gitu. Mungkin kalau sudah akan 10 sampai 15 subscribers, gua mungkin akan ya membuat video video yang lebih menarik gitu. So langsung aja kita ke slime dulu. Ini dia guys, slime-nya dia tuh keras gitu. Jadi dia itu kan ini kan kayak gitu. Nah setelah tarik dia tuh jadi tipis guys, aneh, terus tipis juga enggak gitu. Yang kedua ini enggak keras sih, cuma keras. Dia tuh crunchy banget. Kedengeran gak sih suaranya? Coba ya. Mungkin kedengeran atau mungkin kedengeran. Oke, kita langsung atas aja. Ini yang ini yang aku pengen ini tuh masih aku, dan ini sekarang udah jadi punya aku. Lengket. Tapi dia agak sedikit gitu. Cuman ya dia terus kayak enak lah. Dan aku nggak tahu kenapa ini bau itu enak banget ya. Oke, kita langsung ke squishy aja. Ini yang squishy yang nomor 1 itu dia tuh wanginya kayak parfum yang gimana ya, sih baru gitu. Sayang banget bagi kalian gak bisa lumayan slow. Aku suka squish yang bagian ini ya, dan ini dia tuh kayak bersih. Oke, dan ini dia saatnya aku paling suka yaitu ini shell. Dia tuh bagus banget teman-teman, apalagi dia tuh kibru ya kibru. Kelihatan gak sih tulisannya, kayak ada tulisan gitu kan. Dia tuh enak banget, kayak itu ganti-ganti gitu ya. So jangan lupa untuk like dulu lo ya, dan subscribe dulu kalau misalnya kalian belum subscribe. So see you next video, dadah.